Philippians chapter 4. Are you there? Amen? Okay, verses 6 and 7. This is a very familiar verse. Basahan tayo iti Ilocano kakabsat. Di Ingles katadat inti monitor tayo. Kantap no maawatan tayo nga nasayaat. And as we read the passage, let's try to meditate and internalize in our heart and mind. Okay? Marugi tayo jay verse 6. Alright, agagad tayo. Ready, begin. Di kayo madanagan iti oray anya, no diket dagiti isu amin babaen iti kararag, ken araraw agraman panagyaman, may pakaamu kuma kadagiti dawdawat yu iti Diyos. Ket tital na ti Diyos, alabsan na ti amin apan nakaawat, aywanan nanto dagiti puspuso yu, ken dagiti panpanunot yu, ken Kristo Jesus. Kararag tayo. Apo, agyaman kami kidetoy saom nga binasa mi, ket pudnula unay apo, nga jay panang basa milaang ket mangteden apo ti inanama ken bangar. Tatiga po na o Diyos, kidagitoy panawin apo itata nga pagbibiyagan mi, ket adu digiti banag nga mabalin nga mangagaw apo itatensyon. Adu digiti banag nga mabalin nga mangpakapoy itirik nami ken ti pamati mi apo. Ngem nakalawlawag apo kadetoy apo Dios nga saom nga binasa mi. Ngano anyaman digitoy nga banag nga pagkasapulan mi, banag apo nga pagkulayawan iti panunot mi ken puso mi apo, katadda iti kararag nga mabalin mi apo nga pagkamangan, pagtaklinan, pagtarayan apo ket isu iti mangted kada kami iti bangar ken inanama. Bendisyon ang mga rod apo, deti adalan mi itata, nga rabii, may panggap apo iti panagkararag, ket sapay ta, san lang apo nga dumngeg, kada kami apo, no di ket di apo Diyos, masursuro mi apo nga, padasen, aramiden, ken pagbiyagan apo, tapno marik nami apo, no kasanot panagtrabahom, kanuan niya ti mabalin nga kabailan, nga aramiden iti kararag apo iti biyag mi. Thank you, kuray pay deti pribilegyo, ngayon pa'y mo apo Diyos, babayan apo iti senior pastor mi apo, tapno iti kastagat, maramat apo, tinanong mga biyag, nga mabalin apo, nga mang-encourage, kan mangi danon apo iti saom, kadagiti apo nga anak mo. Dawatag nga tulungan na kadi apo, kanak apo iti umiso nga balikas, kan pigsa kadi apo Diyos iti dayto nga rabi, kan panakaawat mat apo Diyos, kadagiti agdengag, kadagiti iti kararag ko, itinagan niya po mi Jesus. Amen. May please be seated. Thank you very much. Deto'y panahon tayo itatan kakabsat kat it is already a very informative era. Basit laang nga click mo, may isa lang click mo, kat itkan na kan iti naduma-duma nga kwa. Mabalintay amin ng tagtugaw kakabsat. Mabalin na nga ka nga ikanan iti informasyon. Alright? So, we can have a lot of things and at the same time, informations that we could gather kideto'y panawin tayo tata. Pero, deto'y panagkararag kakabsat, it's not only give you information with regards to God, but also it will give us transformation in terms of our everyday life. Tati pa nagkararag kakabsat kat it is very transformative. No kunate nga transformative, adu dagiti mabalin na nga balbaliwan. Daytagat pabalin nga iti panagpanunot, daytagat iti area iti rikna, iti area ti anyaman nga aspeto iti panagbiag tayo, daytoy kararag kat mabalin na nga mabalbaliwan amin digitoy. Isu nga, kas may isa nga anak ni Apo Diyos, kas may isa Kristiyano, kan oray dagitay pay saan nga namati ket mamati dapay. Datoy kunatayo nga rod nga panagkararag. May kanda iti oras kan panawon iti panagkararag. Dagiti Muslim makita tayo no kasano ti kina deboto da iti panagkararag. Oras nga panang-observe da DJ prayer time da. Okay? So oray pay ka dagiti kunatayo nga haan nga mangsursurot ti sao iti apo. Makita tayo no kasano iti panangipaay da iti oras da iti panagkararag. Much more dapat kanya tayo nga Kristiyano
nga ited tayo kakabsat, iti dapat nga oras, kan umiso nga oras, iti panagkararag, tatiga po na, datayo, nasursuruan tayo, naadal tayo, naamuan tayo, no anyat maaramidan, iti kararag, iti panagbiag tayo. Kan aminen tayo manuno saan, amu tayo tirik na, kan na-experience tayon, no anyat mabalin nga maaramidan, may bunga iti kararag, iti panagbiag tayo. Amen? Oh. Sino kada kayo iti dayto nga lawas kat ad-answered prayer na? Oh. So amo yun, anyat kayat nangasawon kan anyat rik na, iti masungbatan iti kararag. Amo yun, anyat maaramidan iti kararag. Amen? Oh. So that you personally, we could experience the effect and the fruit of prayer in our life. Kaya nararapat lamang po mga kapatid, na yung panalangin natin, yung prayer life natin, wag nating kaligtaan yan. Bagkus kinakailangan, every day in our life, we must see to it that we must give importance, the more importance in our prayer life. Because we know personally what is the effect and what can prayer do in our life. So hanlaan nga para itibagi tayo, para ti personal apa nagbiag tayo. Tati pa nagkararag kat hankamat lang agkararag para ti bagime. Agkararag ka para sa bali nga tao, para ti church, para iti pastor, para kadagiti gagayem mo, para kadagiti kaugraan. That's why prayer is a general thing. Prayer is not only intended for us, but prayer must be done for everybody. Alright? So nga, tiday ito nga rabi, kaya't ko ti makisarita kada kayo, no anyat mabalin kan kabalinan nga aramiden iti kararag iti panagbiag tayo. Alright? What prayer can do in our life? So kas kung nakita tayan, hantay laeng ko mga maapresyar, DJ panang sungbat niya po Diyos kadagiti kararag tayo. No di kat di, mas adadda ko mga maapresyar tayo, DJ proseso, kan DJ oras nga panagkarkararag tayo, sakbay nga inted ni Apo Diyos, sinong bata ni Apo Diyos, DJ, karkararag tayo. Amo yun naman minsan, na may mayat, DJ, riknana, DJ, panakis-istoryam. Tanungans nga magis-istorya ka kat you try to open everything. Hamo mapupuutan, aglalon na panatagan, DJ, riknamon, kan naalam ti riknamon ki DJ, tao nga kasarsaritam, hamo mapupuutan kat adun dagiti mai-open mo kang kuana. Adun dagiti mai-isngaw mo kang kuana. So in that way, ijay mat nga kas kuma iti panakisarsarita ta iti Apo, the more we spend our time talking to God, hantay mapupuutan, adu talagang dagiti mai-irwar tayo, mai-isngaw tayo iti Apo babaan iti panagkararag. Kat ito nga makita tayo, kadayjay nga oras, nga agsarsarita tayo iti Apo, is-isngaw tayo, pour out tayo, sinasabi natin sa Panginoon, ano man yung mga bagay-bagay sa buhay natin, sa mga pamilya natin, so lahat sa aspeto sa buhay natin, hindi natin namamalayan, alright? We could already pour out everything to God, kung ano man yung mga bagay na nasa sa atin. So, ije nga mariknam, kalpasan na, nga makisarsarita kanto iti Apo, sabsabalin to de jeriknamon. Umuna, at da iti bangar, may kadwa, di pa nga barwanan nga, pigsamanen nga, may experience mo iti panagbiag mo. So kanya tayo, iti panagbiag tayo tinaldaw-aldaw, aminin tayo manuna saan kakabsat, it is very toxic. Uray no estudyante ka kumalaeng, nga kunam nga limitado, DJ pagkaaramatan ti panagbiag mo, iti panagbasam, classmate mo, teacher mo, okay? Numaminsan je bagimpay. Alright? So magniknam nga talaga, very toxic, very pressure. So how much more kada kayo nga parents? Oh, parang kayong mga nanay. Alright? So sa loob lamang ng bahay, pag sinabi mong, kahit sinabi mong plain housewife, yung pagiging plain housewife mo, napakaraming gawain yan. Alright? Napakaraming labahan, napakalaking bahay na lilinisin. Alright? Maraming mga miyembro ng pamilya na ilutwam, kadadad dumapay. So it is very challenging. So han mo mabalin nga mailibak jay kinapudno, nga tinaldaw-aldaw nga panagbiag, may experience mo dati kuna tayo nga
panakabannog ken panakapnumet. Oo. Isu nga, uray pa'y kanya tayo met nga tatang, sabali met tayo, challenge ti panagbiag tayo. Numampay kaadwan na, ti may nga turong ti panunot tayo, it's more an trabaho, okay? Pampanunutan tayo no anyat agserbi jay balay, nyat masapul jay balay, nakatutok tayo ti trabaho, and so on and so forth. Ngam no maminsan uray no trabaho kuna tayo, at dalat ta dagiti challenges jay padam magtrabaho, jay boss mo, kadadad dumapay. So, dito nga makita tayo, nga mo mabalin nga maikat, nga daytoy panagkararag, dakkel iti usar na detoy, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo pagapsa. Alright? Isu nga, no kasanot pa nakakitam, kaya obligasyon mo iti panagbiag, san ko mga isot pa ka-overwhelmam, kat malipata mo iti apo, nga dati Diyos, nga mabalin mo nga paggisngawan, pagipurautan, pag-unloadan, kadagijay banag, nga detalye ken anyaman nga issues ken concern iti panagbiag mo. So laglagipon tayo nga nalawag detoy kunana detoy binasa tayo, di ka madanagan iti uray anya. No diket dagiti isu amin babaen iti kararag. Take note isu amin. Isu nga hantay nga sulsulitan iti agkararag kakabsat. Ta kunana ti Bible isu amin. Oh. So deta 5 minutes kakabsat, hamo maibaga amin nga sitwasyon ti panagbiag mo, detalya ti panagbiag mo. No je personal laeng kumanga bagim ti kararag mo, hanga umana je 5 minutes, te ngarod anak mo, te asawa mo, te trabaho mo, je churchsen, malaksid, no datayo, masursuro tayo nga ikan ti sistema ti prayer life tayo. Alright? Tapno at least, mas adat da nga na urnos, kan adda iti makitam nga bungaan ti prayer life. Let's say for example, umuna nga aldaw iti lawas. Okay? No Lunes kumakas pagarigan, ti kararag mukot puro amin nga papastor, kan dagiti pampamilyada. Martes, dagiti ministries ti HBBC. Miyerkules, no adda ti sistema na ti prayer life mo, alalistum laeng nga talaga nga madistinguish, no adda iti development, kan adda movement, DJ prayer life mo. Kije nga makitam, nga everyday, kan kada schedule ti prayer life mo, masungbatan niya po Diyos. So at least masadad na nga ma-enjoyam dahi panagkararag mo. Isu nga, dati panagkararag kakabsat, haan nga dati tapno maibagala nga, amen, nagkararag. Baka damagan tuman ni pasturo no sinut nagkararag. At least may tayag po di imak. No, because prayer life, that is personal and that is for your own personal good and personal benefit. Han nga mabalin nga agkararagak kat isudat mabenepisyaran. Well, mabenepisyaran in a sense nga no anyaman di kararag ko kadakwada. Let's say for example, kat mas adad dapay nga masungbatan. Ngam ti adad da nga mabenepisyaran no datayo kat agkarkararag tayo, datayo nga mismo. Because when we spend our time and we discipline our time in our prayer life, the more that we strengthen our personal relationship with God, and the more that we will develop our intimate relationship with God. Isu nga umuna nga makita tayo dito'y kakabsat, nga maaramidan iti kararag iti panagbiag tayo, it will renew our inner strength. It renews our inner strength. Anya kayat na nga sa wandeta, Pastor. Tapno mas adad na nga maawatan tayo, kitaan tayo di kunana di Isaiah 40 verse 31. Sabi dito, alright, iti Lucano kastiti kunana, ngem dagiti agpanuray ken iti apo, pabarwen danto dagiti pigsada. Could you imagine that? Oh, so uray no nakay ken bakit kan, alright, ket no ingka iti apo, aguray ka iti apo, ti kuna ni apo Diyos, he will going to renew your strength. Alright? Halaan nga deta, no di agpangato da asipapayak akas la agila, agtaray danto ket di da mabannog, magnadanto ket di da agkapoy. So anya kayat na nga sa wandeta. So no kitaan tayo ditoy, ada iti ingkabil na nga illustration, iso da di agila. Nga kunana di jay, but they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. Eagles' wings, that represents
divine protection. Alright? Freedom and empowerment. So itinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, hammo mabalin nga maikat nga dagitoy challenges, nga mabalin nga mga takar kanya tayo, itinaduma-duma nga aspeto ti panagbiag tayo, umay kanya tayo ti panagkapoy. Oo. Umay kadatay itinananay nga panagkapsut, umay kanya tayo tinananay nga tayo kunatay nga roden nga panakalipat. Okay? Iti apo iti panagbiag tayo. Kat ti tendency na deta, we tend to trust our own self. That's the reason why it says here, ngano kunana ditoy, agpanuray ka kani Apo Diyos, kat ikan na kanto pabarwan nanto iti pigsam, deto'y kunana ditoy nga kas may nga agila, iso deta timang protektar kanya tayo iti inaldaw-aldaw, babaen ka dagiti karkararag tayo. Kan kunana dayjay, they shall mount up with wings as eagles, they shall run and not be weary. Anya kaya't na nga sa wandeta. Alright? Running and walking, that pictures endurance and steadfastness. So uray pa'y kadagito'y dakil nga karit ti panagbiag tayo, kinakailangan wag tayong tumigil. Kasi marami pa tayong dapat gawin. Hindi lang para sa ating sarili, sa ating pamilya, lalong-lalo na sa gawain ng Panginoon. That's the reason why hindi dapat tayo mapagod. Okay? Now, humanly speaking, napapagod tayo, pero dahil sa panalangin, binibigyan tayo ng Panginoon ng spiritual endurance and steadfastness na magpatuloy. Now, we need to admit that we are not only get tired, hindi lamang tayo napapagod physical, napapagod din tayo mental, napapagod din tayo emotional. Alright? And I believe with all my heart, dun sa physical na kapaguran natin, itutulog mo lang yan, kamain ka lang, alright? Ag-vitamins ka, mag-gain mo man di strength mo. But yung kapaguran natin sa pag-iisip, kapaguran natin sa emosyon mga kapatid, ibang usapan yan. And I believe with all my heart, it is only by the intervention of God in our lives wherein our fatigue mentally and emotionally ay nakakapag-survive tayo. Yan ay sa pamamagitan lamang ng panalangin. That's the reason why, kung meron mang nakakaalam dito, kung ikaw ay pagod na, walang iba kung hindi ang Panginoon at ikaw, mismo sa sarili mo. That's the reason why if you feel that you are already weak, alright, spiritually, emotionally, alright, mentally, wag mo nang hayaan na ang dyablo mag-intervene o papasok sa buhay mo, kundi kinakailangan dapat mas adaddakan nga agkararag. Kasla deto'y agila, deto'y gayam kanu agila, amuna no deto'y nga ni isunag at agpamaruten, ti dot-dot, marikna na, oo. Deje kanu gayam kanu agila, no tay agpamarot, deje dot-dot nan, that was the time nga isut pa nagkapsut na. Iso nga ti aramiden na, habang nga, at dapay laang nabatbati nga pigsana, tumayab, aramiden na, usar na je pigsana pa nga nabatbati, nga tumayab, nga mapan, deje kangatuan, nga bantay, kangatuan nga kayo, tapno niti kastagat ijay, nga agpamarot isuna. So kaya't na nga sawen, no na nga to deje yan na, awan iti mabalin nga makadangran keng kuana. Okay? So, haan isuna nga dete kunatay nga rod nga alis to nga madangran. So, amuna deje inaramid na. Amuna deje banag nga sinakbayan na. So, aging gana nga addat jay, aging gana nga agpatubon tumanen. Tumubo man dagiti buok na tapno mamarwanan manen dejay pigsana. So, kada tayo kakabsat, numarik na tayo nga datayo kat agkapsot, haan nga tila adda iti duduwaken tayo, hala nga tila adda nga taot kakuykuyog tayo, wano papapanan tayo. Okay? Kung tayo, alam natin at nararamdaman natin na tayo'y nanghihina na, the more dapat na tayo i-spend natin yung oras natin sa panalangin. Because hindi mo alam kung ano yung pwedeng gawin sa'yo ni Satanas. Hamuan mo no yan at pangbanatan ng kangka, hamuan mo no, kayam ba, deje panang
panangtira ni Satanas keng ka, wano ditat pagpatenggaamon. That's why we have to see to it, at any cost, anumang oras, kinakailangan, gwardyado yung puso natin, yung espiritu natin, spiritual na aspeto sa buhay natin, sa pamamagitan ng panalangin. Kaste may isang apoy, nung narubrob detay apoy, narigat mo nga dukutan. Nuing ka nga rot, agpuor tat no nakapigpig, sagat te permi nga, di mo pa'y kayat nga te, narigat mo pa'y nga dukutan. Alright? The same is true kanya tayo. No kasanot kinarubrob iti prayer life tayo, han nga kasjay ti kaalisto nga asitgan na tayo ni Satanas. No kasanot kinarubrob ti prayer life tayo, han nga kaskarina nga masilwan na tayo ni Satanas. So kitaan nyo ti panagkararag kat nakadadot mabalin na nga maitid kada tayo kakapsat. Han laeng nga dahi i-renew na dahi pigsa tayo. So nga tayo kung nagkarotat tayo. Honestly speaking, idat tayo sakbay ngayon may nag-prayer meeting, sinot nang ikararag nga apo na bambanugak ka permingam ikan nakatipig saktap na makatenda nag-prayer meeting. Amen? So, simple words, but it matters to God. Aglalo no dahi nga dawatem keng kwanagat para ti pakay dayawan na. Para dahi pakay glorifyan tinagan na. Apay kit di nga ipaidam na kadatayon kagabsat. Amen? Hala nga itrinos our inner strength. Number 2, what prayer can do for my life or in my life provides wisdom and guidance. Ti pa nagkararag kagabsat, pasiriban na tayo. Isong ano ang dakas nga, da kayo nga estudyante, sakbay kayo nga mapan eskwela, kararag kayo. Tadalikado, dagita kadkadwam. Tadeta kadkadwam, nuhaan mo nga inkararag deta, kat saan nga ininspiran ni Apo Diyos, deta biyag deta kadkadwam, duwala ang timabalin nga mapasamak kedeta. Sikat mang-impluensya keng kwana, wano isunat mang-impluensya keng ka. And kadalasan, set to say, forgive me if I am wrong, young people, students, kadalasan, yung mga unbeliever na classmate na ninyo, sila yung kadalasan nag-i-impluensya sa buhay nyo. Alright? Baliktad. Alright? Ang dahilan kung bakit we cannot influence our classmate is because we lack prayer. Bakit kung minsan jebiyag tayo, awan ti makitam nga ingol na, awan ti makitam nga bitag na, awan ti makitam nga dita na, wano venom na, tibiyag ka dagiti, classmate kan dagiti barkada tayo jay eskwela tayo because we lack prayer. Awan kanya tayo jay sirib, kan jay guidance, kan jay nan anay nga wisdom, nga mabalin nga aramiden tayo, tapnon iti kasta, mawin tayo, dagiti classmate tayo, dagiti friends tayo, may-ushers tayo isuda in ta church, kan agbalin nga nabunga, kan maadaan iti impact, iti biyag tayo. That's why when we pray, dapat ngamin, dati pa nagkararag kat, hanlang ngamin nga, Lord, i-bless mo Apo, dati panagbasa ka po Diyos, apay ko makaalak iti na nga nga grade. That's not the main priority. Dapat kumati kang runaan kan umuna nga kararag mugat kastoy. Apo, hamo ka di ipalubos, nga aglabas deto nga school year, nga han ko nga masulwiningan, digiti classmate ko. Deta iti dapat kagabsat nga kang runaan, nga dawaten tay kaniya po Diyos, kang runaan na kanya yung estudyante. Tano deta ti dinawat mo iti Apo, I believe everything will follow. Apo, paingelam ka di tibiyag ko, Apo Diyos. Tulungan na ka di Apo nga agbyag nga makayayo kang kagat. Anyaman ka di nga banag Apo nga adda kanyak nga makita da Apo Diyos kat sika kumat maidaydayaw. Kanday di makita da Apo ko makanyak kat mangted kumat question mark Apo nga apay nga anyat adda keng kuana nga awan kanyak. Apay nga naggalisto na nga masurutan kat nagrigat ko nga masurutan. Susursurwan tayo, halaeng nga dayjay secular competitiveness. No di masursuro tayo pa'y dayjay Christian virtues to be applied to our fellow classmate. Amo yun maminsan, itata,
hanuna yan ma-appreciate ti estudyante dahil panangilibrem kang kuana. Ti ma-appreciate ti estudyante tatan no kasanom nga tulungan isuna ta panagbasa. Hamoy papaidam because you just do not know if that is the way God intended for you to reach out detoy nga may isa nga estudyante. Kan dayjay di mo kayat nga babaen kang ka, dayjay nan anay nga Christian virtue nga nasursurom iti church, nga implementar kan aplikar mo iti biyag mo, kan kadagitoy classmate mo, kat isunto iti handan to pulos malipatan kang ka. Oh. Ngam no maminsan ngamin tatan kat very dependent mo't ngaminan digiti classmate mo, aglalo na amuda nga, si kagat nalaing kagat, tema number 2, oh, number 3, number 5, pay a. Oh, 1 to 10 latan. Oh, handa nga detay ag-efforten. Alright? Iso nga dapat kat kanya tayo, tetoy nukayat tayo nga ti panagbiag tayo, mas adadapay nga may kabuluhan, may katuturan, dawaten tayo iti sirib ken panangidalan iti apo, no kasanot panangiguide, ken nananay nga panangiplastar tayo kadagiti bibiyag tayo. Kas kada tayo nga naganak, okay? Kumusta ken kasano iti panagdisiplina tayo kadagiti anak tayo? Puro bugtak, puro unget, puro madideta. Oh. Naibagam aminen nga madi, awamot uray pa'y may isa nga naibagam nga mayat, nga aramiden na. So kasano dya ubing? Oh. That's the reason why, before talking to a child, I have learned this one important principle. Before you talk to your children, to your daughter or to your son, you have to talk to God first. Kasi anak tayo nga agpaiso, alright, ngam no addaman ti talagang mangpalukneng ti puso dagiti anak tayo ni Apo Diyos. No addaman ti mabaling nga mangbalbaliw ka dagiti anak tayo ni Apo Diyos. Oh. Iso nga ti kanayon nga ikarkararag po ti Apo kat Apo, ikanak ka di iti puso Apo. Kundi dyanan anay nga ayat, nga mangisuro Apo Diyos, kadagiti anak na yung patalak mo kanya. Tano anos iditi dinawat ko kagabsat, talaga masuot ti anos mo eh. Oo, talaga nga agpalalo, and so on and so forth. Ngam no day gayam ayat iti Apo ti dawatem para kaya ta anak mo. Hamo nga makita day negatibo nga banag ti panagbiag na. No dikat diti makitam latagat DJ stewardship mo nga accountable ka iti Apo kideta nga ubing. Iso nga amin kat aramidem agdepender ka ti Apo tapno laeng DJ kayat iti Apo kideta nga ubing may patungpal. Tapno dumteng to ti kanito nga sumaklang tay keng kuana hantay tumabalin nga mababalaw takuna tayo met Apo aday didagiti time na Apo Diyos nga di mawatak ti guidance mo. Iti panang patanor kaya nga ubing Apo Diyos. Iso nga makitam no anyat nagbanagan na. So ni Apo Diyos mapantot kidete anak tayo. O, iso nan tumatag sungbat keng kuana. Alright? Iso nga uray pa iti panagdisiplina itata iti anak, kasapulan iti wisdom, day tagat babaen iti kararag. Tipay ka effective one nga nakita, agkararag kayo nga duwata anak mo. Tay sunat pagkararagam mo muna, tapos after that, sika. And then, nunangag mo di kararag na, pabalin ako naman kang kuana, may anton maminsan anak ko kat timaysan to nga kararag mo pa personally, no siksikan to kat Apo tulungan naktap no agro kumapay ti prayer life ko. Hanla nga di Christian life tayo, di prayer life tayo, dapat agro pa'y kumakakabsat. Malasin mo dete eh. Alright? Nga di pa nagkararag mo kat ada di development na, ada iti growth na. Hala nga di Lord bless. Apo ikanak. Haan? Alright? At da di makitam kan mariknam. Okay? Di pa nag-grow di prayer life. So nga kanya tayo, ti pa nagkararag kagabsat. Kat iti nga makita tayo, nga iso iti mangted kadatay iti sirib kan guidance. So nga no, agkararag tayo, no, da pagkasapulan tayo ti panagbiag, sitwasyon tayo ti panagbiag, hanga tayo isot iyod di tayo ka di ti panagkararag kagabsat. Amen? Dapat isot iyo na tayo. Numaminsan ngamin kat Apo, nagpatenggan Apo, naaramidak amin na Apo nga wagas kan pamuspusan Apo Diyos.
ngam awan latta Apo, han nga agbalin. Iso nga Apo, tulungan nakadikan sikat makaamon. Madingamin baliktad. Okay? Dapat kat anyaman nga ba, nagapanggapam, planuam, umuna dapat, idalan mo iti kararagkan, idasar mo nga umuna iti Apo. Apo anyat planom Apo, kan kasanot kayat mo nga panakaaramid na detoy Apo. Anyat ikayat mo nga panakaiplastar na detoy Apo. Isuro nak ka di Apo, iturong nak kan idalan nak. Han nga ba nga napinpintas nga, kasjay iti panungat tayo kakabsat, dagijay banag tayo iti panagbiag. So nga rod nga iti bigat no kwa, amom no nyat schedule mo ti bigaten. So nga no makaraing ka iti bigaten, sakbay ka nga rumwarin ta kwartom, idasar mo amin ti Apon. Apo inakinta trabaho kat ni schedule gayam itata Apo detay katrabahwak nga sobirbya Apo. Kat ni agka-kwartuan kami Apo kat tulungan nakadi. Isuro nakadi no kasanot dealings ko keng kuana. Nga awan ti kina ipokrito Apo. Ni Apo Diyos, first period mi gayam detay naunget nga instructor mi Apo kat madandanagan nak Apo kat adapay exam kontuno kwa kat isaganam kadi Apo ti pusok. Anything and everything. So nga ti may isa nga nasursurok ditoy, hanga umanay ta 30 minutes kakabsat, nga panagisarsarita ti Apo. Hanga umanay. So diya ko ng Pastor Proby nga may isa nga oras, talaga nga mapan kakabsat, no serious wom ti prayer life mo. No serious wom. Kanyak kakabsat, hanak nga detay, at the ritual na talaga, kung mga ti agparinto mga kuno ana. Alright? Dadagitay time na nga tay uray no detay, gapo na tayo ti panaguyuyag ko, hanak nga pantay ti panaggedak, detay nakatugaw no kwa uno na nga to deta pungan ko. Alright? Nga tayo nagtugaw kakas dayan, deta panunot mo tapusom kan deta bibig mo, agtantanin mo itiman. Mapanunot mo ti trabaho mi tatangag malam. Jay puso kan deta bibig mo, tantanumitim, tuntanumitim. Nga ti tantanumitim mo, kat isaritam ti Apo no anyat kayat mo nga mapasamak kiyat ang agmalam. Tamo yun apay, nalaglag antiriknanan to tapusom. Rumwar ka, nalagan, at apay, naitalit mo aman iti Apo ne. Iso ngayon to no, bumangong ka nga rodang kat, kunam kat Lord, Apo inted ko amin Apo ngangkan, intalik mo amin Apo kangkan, tulungan naklang Apo Diyos no kasanuak na makikooperar, kanagtulnog Apo no anyat kayat mo, kano kasanot kayat mo nga panakaaramid digito nga banag, ngayon yuman ko Apo kangka. So natalgad jariknam, nalagan jariknam, at apay, amo nga dan Apo Diyos kaya digiti amin nga banag aramidem, awang panagdanag, awang panagdwadwa. Ngam, inton rabi akat laglagi pumati agyaman na. Yung maminsan kat detat sakit tayo alis tutay nga makalipat. So nga dapat kat we have to acknowledge, uray pa iti Apo kadagijay, maramidan na kada tayo, kan masursuro tayo mat, nga tayo, hanamat i-require nga isubad tayo, subadan tayo. Ngam je panagyaman tayo kumakangkwana, dapat masursuro tayo nga padayawan, isunay tanyaman aspeto ti panagbiag tayo. So nga deta, if God provide wisdom and guidance through our prayer, dayjay sumarunong nga makita tayo ito yan, prayer gives peace of mind. So dayjay kunanay jayan ta, text tayo tatan ni J.J. Philippians, alright, nga ijay verse 7, ket tital na ti Diyos, alabsan na ti amin apan nakaawat. Sino kay dito iti napadasan ng detay, nadukot ti panunot na? Mawatan nyo, balikas nga nadukot. Da kayo nga estudyante, mawatan nyo, nadukot. Sa bali, dukutam nga mina, sa bali. Detay nagulo. Awantal na, nariribok. Detay di mo ammo. Alright? Pampanunutom ko madeta kat tunukang kat adama ibagakang kat akalkalat kat deje pampanunut mo. Alright? So nga tital na nga aggapo iti Apo kakabsat sabsabali deta. Sabsabali. Han mo maifocus ti agtrabaho nuno nadukot ti panunot. Han mo maifocus deje aramidem nuhan nga naurnos. Tilaang mabalin nga mangurnos ni Apo Diyos. Babaan iti kararag. Iso nga nagadot inrugim iti bigat. Uray may sa awan nalpasam iti malam. Alright?
ngamuray man no kas pagarigan, talo, dua, iti inrugim, iti bigat, basit agpaiso. But at the end of the day, you have seen the accomplishment and the fulfillment. Oh. Iso nga detay ko namanan ngay sursuro, dagiti papastor tayo, sursuruan tayo at dapat dagiti things to do or to-do list tayo. Kada prayer list tayo. Tapno nunalpasan, checkam, nun answeran, checkam. Oh. So nga mo yung kakabsat, deto'y peace of mind. Sa bali deto'y. Oh, sa bali. Isungahan tayo makaturturog, no maminsan ta, adot pampanunutan tayo. Agin sumya ka. Alright. Tilada pampanunutam. O, kinabagitan na, panunutam to ta ay bag mo manen. O, alahaan. O, oray ka sa nung eyeliner ti ikabil mo, di nga malingdan. Alright. O, isuntuman nga mainayon ta panunutamon. O, di ka pala ang agispent ti kararag. Di ka pala agkararag. Mamisan kanya kat at pag napagnaga ko ma, sursuruk ta, walking manen kagabsat, sa pulan nga plastaran ti salunat. So abang walking ka, okay? O, dati audio Bible mo, alright? And then habang walking ka, pagkisarsarita ka iti apo. O, napadasan yung kasdayang kagabsat. O, no dagat intayan ta CR. O, no awan iti masnup kan awan ti program pagkan sistema nga ubraam dita tilaad da mapampanunot mo no nakatugaw kat ta CR. Oh. Alahaan da kay nga daduma kakabsat. Oh. I do not know no nakababain iti agkararag iti CR no saan. Ngam amumat siguro ti apo je puso me. Oh. Oh. So yan naman. So imbes nga te kanayon ti mga gan, this is kumbaga kat hanmat nga dete overuse. Ngam adaki nagpaiswan na deta kagabsa. Taka na yun ibagbagang Pastor John, may mayat te agkarkararag, ngam te agdandanag. Katagpaiso deta. Aglalo kada tayo nga pada nga naganak. Oo. Numaminsan kat te permi nga naka big deal kanya tayo digijay issues ti panagbiag. Yes, hanakayat nga sawan mo't nga hantay nga ikaso dagitoy. Ngam adda ti Diyos nga makaam mo kan isu itinan anay nga akin kontrol ka dagitoy. Tilaang kasapulan tayo, makikooperar tayo kang kuana. Oo. Dawaten tayo iti tulong na, no kasano kan anya iti partisipasyon tayo, kan paset tayo, kadagitoy nga pasamak, kan detalya iti panagbiag tayo kakabsat. Isu nga deta, ti panagkararag, ikan na tayo iti peace of mind. Oh. Kaya uray man nga sleeping pills, ti tumtumaram, makaturog ka, makaraing ka tibigat, ay addan tumanen Wan, hantay matakasla ka, dagitaan believers nga, mangitirmit kat maminsan, tapno pangalat turog, ay katawan sa balihan na masungbatan ta problema tay digita. Ngam no agkararag ka, mabangaran jeriknam, mapapigsa ka, mapabilag ka, may kangkat inanama, kan at least maadan katal na ti panunot. Tanumas ka inted mun iti apo agad apay pila nga panunutom. Apay awang panagtalak mo ka na po Diyos. Oh, awatan yung kahit sa mong kakapsat. So nga detoy, maudi, not only renews our inner strength, provides wisdom and guidance, gives peace of mind, maudi, prayer gives godly and moral values or virtues. Oh. Katagpaiso deta. Di ka na yun mo nga panagkarkararag, apihan kad ka, balbaliwan niya po Diyos, digiti ka, babaling kan ugali tayo. Nung natangsit ka, padasam, si baram inal daw nga agkararag, kitaan. Posible nga, di nga may katakinatangsit mo. O, nung nalaing ka nga sumungbat kaninanang kantatang mo, baliwam, inal daw ka nga agkararag. O, balbaliwan na deta. Da kayo mat nga naganak. Alagat, advice ko lang detoy. Numadlaw yung nga adda pa nagbaliw mat ti kababalin kan ugali di kita anak tayo in the positive sense. Hantay mat kang kantsawan no kang aminen. Damuyo di kita. Pera de los buenos.
Kaya't damat ti agbalbaliw nga mo tayo maprovokar da kakabsat kat talaga nga mapukaw mo't yung momentum da. Daddo mga mina parents kat adano ka digitay ko na da nga aggurigor kanyat naknakan mo si kadayta kantsawan da mo pailang amin di kad mapukaw da yung momentum digitay anak kunadan tumanin bayaman laang di ngamin ngam naman minsan adalang mat ngamin DJ wisdom mo nga panakisarita ka dagiti anak. Oo. At dadaya pa nakidilmumot ka dakwada. So nga kanyak no kalat tanokwan, agisumak, no tayo makita ko mga napintas tiriing na kuma, dagiti ubing ko. Aglalo dagiti inauna kuma, no napintas tiriing na kumagat. Dagiti time na nakuha nga, hello, good morning, no kunada no kagat, kunakbatlat nga, agisumak no kwa na. No dadumagat, at dagiti, bumabada no kwan, no umayda no kwan, natbalon ko. Anyat pagbadok, temedjas ko. Ang bihira nga napintas. Okay? DJ nan anay nga riing da. So nga dapat kanya tayo, dati pa nagkararag, karunaan na kanya yung ngayang people, masursuro tayo detoy. Spend much time in our prayer to develop godly and moral virtues or values. Amok deta, ada digidi time ko idi kwa nga talaga nga syakat may napungtutak idi. Alis tuak nga agpungtut. Detat struggle ko idi kwa. Pero by the grace of God, isod dinaw dawat ko ti Apo, tanakitak no anyat bungaen na, karkararag ko ti Apo na karigrigat ngam pinatgan met ni Apo Diyos. So nga itata, imbes nga agpungtut kan agunget ka nga dagos, haan, no di ka di mapalawa, di pa nakaawat mo. Imbes nga dati mapan kumay, pungtot ka kumangkat, panunot ka pailang katagkararag ka, di kat sakbayan na, wano prebentaran na, di mas adadapay, wano madi nga mabalin mo nga maramidan. So nga kanya tayo, ti panagkararag, sapul nga makita dapat kanya tayo detoy. Kasi, halang ko mga umanay nga amuda nga datayo kat umay tayo makigimgimong. Han ko malang nga umanay nga amuda nga agtuktukar ka, agkanta ka, una da ministry ti church, no di kat di makita da kuma, at da pagbalbaliwan iti panagbiag. Detat kang runaan, jak malipatan, narigat mo nga mawinti saksi ni Cuba. Because they don't believe in hell. Narigat mo nga mawin. Alright? Nga mamom no niya't mabalin mo nga pangwin kadakwada. Di testimony kanday jay panagbalbaliw ti panagbiag mo. Iso nga day change life tayo, jay transformation ti biag tayo. Umanayan detan nga pakaisalakanan dagi jay unbelievers nga makamam mo kan makakitkita kada tayo. Iso nga, timay sa nga pagyamanak iti Apo, ijay pasukin, ijay inak. Ado kami nga PTA officer nga pastor. Pero by the grace of God, there is a distinction with the Baptist pastor. Manipod panagsao, panagkararag, panagbado, kan panakadil iti tattao. Makita da. So in that way, inot-inot, nga you can share your faith to them. And the first is the gospel. Iso nga ti umuna nga saludsud, dakat apay mat pastor, uri pastor kayo, kat han kayo nga agpapada. Alright? So tiga po na, umuna ti amin, jay Diyos sa pagserserbyam, kan day jay relasyon mo ti Apo, kan oras nga is-spend mo iti Apo. Iso nga deta. So nga kanya tayo kakabsat, if we want that our life be different, we must spend our time in praying. That will renew our inner strength, that will provide wisdom and guidance, that will give peace of mind, and that will going to produce godly and moral values. So I hope that this short reminder to each and every one of us with regards to prayer, kat adda iti bunungain na, kan banagan na iti panagbiag tayo kakabsat.